Tripura hawa ajinani lama manya engai hukung ni bagai tai ajimung kaham ni bagai Bangalore thangi samtang tongi jamani paithak jora Bangalore no langma sasolangjaka sakhami engai Komalpur amchaini Srirampur tongjanai Renal Debarma tabok bini nukhungni borok rukurok chubak susanka tamokhe bini mangkathinyo hasteo tubi mano khaganang borok chuknai borok rok tubunan bagi chubak grathung hnai kok Tripurani bisingtwi kaki nini sajara thui mani tan dogo thike boro thang thwike Bangalore thangwi kam khaina thang tong mane kam khaima lumboya konoi suti nawaya konoi bo phakya engai Bangalore ni bithi nawaya konoi no bini rumo phaya konoi ano kol khaya roma hang lumoi tongo bithi toi phakya ang tawo bithi chana nenga ang tebo saka baba nungbo saktum khai ri kisirok ba bokhorok tui budi nung ta thudi jabai jo sajing thosong hine ang ko kajaro lang buja bokoroi tabu tam kai nana ne lukurong na amna sajo kije khaibe hine ang khoma khayo thunya ni mung tamong thunya ni bu rinal Ako pa rin ang